Goethe Institut وشوف نظموا workshop 100% féminin او hip hop féminin. قالوا لي est-ce que ça t'intéresse؟ قلت لهم oui bien sûr، على الاخر، خاطر حاجة عملتها لبرا، اما je suis impatiente باش نعملها في تونس، خاطر في تونس ما فماش female MCs، donc voilà. ثمانية نساء تلمينا من différents âges، من 12 ل 40 سنة، واحنا معناتها 4 أيام مسكرين في استوديو مسكر علينا، ونكتبوا ونعملوا في الموزيكا ونعملوا في les beats ونعملوا في ال freestyle، باش في الاخر خرجنا معناتها حاجة هكا انا نقولها مقربعة شوية، باش تروها بعد شوية sur scène. You can make change if you want. Make no home feel hard down. I can replay all around. Keep on killing all around. You can make change if you want. Make a move. ال workshop تعدى طيارة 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 بأتم معنى الكلمة. بالحق معناها رغم اللي احنا ميدوزا اول مرة نقابلوها، رغم اللي البنات اللي جاوا الكل اول مرة نقابلوهم، bon نعرفوا شوية من شفتوهن، اما معناها تعديت كاين انا مانيش rappeur وما نعرفش معناها نغني راب ولا نكتب راب. في 4 ايام تعلمت، في 4 ايام معناها لقيت شكون يدزني باش اني نتعلم ونكتب، وهاكم شفتوا اليوم ال résultat. Le premier jour, j'étais stressée comme d'habitude. خاطر je pensais que j'allais pas être à ma place, معناها que j'allais être toute seule, la seule à pas savoir faire du rap. Et voilà, du coup, notre rôle, tout de suite, جاو معناها مش normal, on s'est mis هكا convivial معناها. On s'est mis autour d'une table, بدينا نحكيو. حكيت لنا ميدوزا على son voyage aux États-Unis، مشات في Bronx. Et حكيت لنا comment le hip-hop s'est développé là-bas. Du coup, c'était très enrichissant, très intéressant. ومن بعد جينا les jours suivants نكونوا في spectacle، وجينا معناها عملنا دورة في دار باش حامبة pour voir, pour répéter. Started with the beat there that counts arrows in rap. You can blame me, you can hate me, but you never break me. I'm not fake, I'm like the snake, hey, all that affect me. Sometimes I feel down, sometimes I feel glad, but I'm still a good girl, I'm a God, yeah. And I say, God, yeah. أنا pendant des années et des années, j'étais la seule rappeuse fille, j'étais la seule break danseuse en tout cas في ال région نتاعي. وديما نقول معناتها comment ça se fait حتى طفله ما ça l'intéresse de faire du rap؟ انا je me sentais seule. والحاجة اللي علمها لي ال workshop هذايا اللي فما برشا بنات عندهم يقولوا في رواحهم يحبوا يكتبوا، يحبوا يتعلموا، يحبوا يعملوا برشا حاجات، وما لقاوش l'encadrement، ما لقاوش الاطار اللي يحسوا رواحهم فيه à l'aise. ال hip-hop c'est un domaine très très macho، donc il faut s'imposer. فما عباد ما عندهمش ال culot pour s'imposer dans un domaine macho. Je trouve que ça apporte beaucoup déjà à la communauté et en plus معناتها à la notion de féminisme, on va dire, et à la notion aussi de tous les exclus de la société. معناتها ça permet une ouverture et ça permet aussi de découvrir l'art féminin dans toutes ces manifestations.